Merci à Olivier Marchand qui est là. Olivier qui Vivement Poésie a décidé il y a quelques mois. Merci à toi d'être là. Olivier aura un spécial en novembre pour ses 90 ans. Pour ceux qui ne le connaissent pas, c'est le compagnon de Miron. C'est lui et Miron et quelques autres amis qui sont déjà partis dans l'au-delà, qui ont créé la maison d'édition Hexagone, qui est devenue maintenant un monstre. Oui, merci Olivier d'être là. Je t'attends. En novembre, c'est ton spécial à toi. On avait déjà fait un spécial Gaston Miron et Olivier Marchand. Maintenant, c'est un spécial Olivier Marchand. Novembre, c'est toi qui m'as choisi le mois, hein. Tu m'as dit novembre 2018. Merci d'avoir fait le déplacement. N'oubliez pas, il y a une petite boîte là-bas. C'est la boîte de contribution volontaire suggérée. N'oubliez pas avant de partir. Et je dis merci encore une fois au medley, à René, de nous permettre depuis décembre 2016 d'avoir cette salle de spectacle qui se loue, il nous la donne gratuitement. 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 Une fois par mois, on est là. Dimanche, un dimanche par mois, premier dimanche du mois ou bien deuxième dimanche du mois. Ça dépend. Non, tu peux continuer, je t'ai pas demandé d'arrêter. Prochain invité, Mel Buet. Mel Buet, une habituée de Vivement Poésie aussi, une femme très impliquée dans le milieu culturel, comme Louisa d'ailleurs, fait des événements par-ci, par-là, elle en organise tellement, elle participe tellement. Chaque fois qu'elle me dit mon événement préféré, c'est ton événement Vivement Poésie. Je dis, mais toi, tes événements, toi? Je dis, mais c'est différent. Bon, je n'ai jamais eu la chance d'aller à ces événements, parce que ces événements, c'est pas toujours en semaine. Alors, j'ai pas le temps d'y aller. Voilà, c'est pas grave, elle n'est pas fâchée avec moi, on reste amis quand même. Quand je l'invite, elle vient quand même. Voilà, là, tu nous reçois bientôt, là, pour ton deuxième potluck de rue. Dans 2 semaines ou bien une semaine. Vendredi prochain. Oh putain, on aura le temps d'y aller. On accueille chaleureusement Mel Buet, mesdames et messieurs. Mes bagages sont faits de sang et de sel. Mes veines craquellent aux buvards assoiffés, absorbant les larmes des papillons sans ailes, gisant en mon ventre près des moineaux fieffés. Sur ma route, les folies ne sont pas passagères, elles s'accrochent à mes frêles volatiles. Trop pleine de doutes, je détruis mes œillères, j'engloutis un bon nombre d'idées infertiles. Mon baluchon ne pèse rien, et mes chaussons, choses bien trop grands pour que je m'enorgueillisse. Mais en restant, je me chanterai des chansons, celles qu'on entonne de peur qu'elles nous vieillissent. J'écume mes fonds de tiroir avant qu'ils croissent, qu'ils étouffent les mots, les idées ingénues. Je dévête cette peau de porc et de poisse, et c'est à chair vive que mes pieds continuent. Battent les peaux de tambour, sifflent les trompettes, au rythme du respect sur les chants de l'amour. Serait-ce le printemps qui cogne dans ma tête? Je me découvre faune et flore troubadour. Mes fleurs aux doigts me recouvrent-elles un manteau, celle-là même qui naguère quittait mes joues. Elles l'embellissent et ils m'en poussent un chapeau pour garder au repos mes tigres et mes loups. Bien sûr que je porte en moi toute la colère de l'enfant privé de présent et d'avenir. Et c'est avec le ventre à l'air et les pieds en terre que j'ai compris ce que je devais devenir. Depuis lors je marche à en perdre haleine. Je parcours les larges contrées et m'y rencontre. J'ouvre des fenêtres à mes oiseaux par dizaines. J'apprends à être moins sévère à mon encontre. Les jardins prospèrent de toutes parts sur mon corps. Les vieilles racines transmettent de nouvelles et veillent au malheur depuis leur mirador. Jamais je n'oublierai les choses essentielles. La mémoire est la souche de ce que l'on construit. Si l'arbre qui y pousse est piqué de gangrène, ne le condamne pas.
observe et puis déduit. Le malheur incrusté ne vient jamais de la graine. Le courant lave mes pieds. Il entraîne dans sa déferlante la boue des saumons crottés. Leur nage est inégale, contrecarrée par les barrages dressés au confluent. Les écluses, de plus en plus fragiles, ne tarderont pas à écouler les corps inertes de l'infamie progressive. Vos paquebots de l'horreur peuvent bien trépasser 6 pieds sous mer. Leur rouille n'atteint plus les requins aux dents écorchées. Ils ont d'autres pneus à digérer. Les marins pêchent désormais le poison accumulé aux rives de leur obstination. Dans leurs filets, des orques plastifiés, des phoques amaigris, des huîtres sans perles, des oursins trop doux, des étoiles de terre qui dansent debout dans leur paradis de sable et de sel, amusant malgré elles nos réseaux sociaux. L'ours polaire ne brandit plus ses griffes légendaires. Elles ont été limées pour qu'il obtienne sa place de choix aux eaux de grande baie. L'animal se tait, repu de banquise, bu par choc. Il trinque mieux que personne. L'océan déplore ses disparitions, de moins en moins nombreuses. Et mes pieds, plongés dans le fleuve, attendent une éclaircie pour guérir de leur gangrène mal avertie. Je le sais désormais, je fais partie du problème de l'existence en voie d'extinction. Mais je suis aussi la solution. Je sors mes pieds de l'eau vitreuse et je marche. Je marche sans souliers. Je ressens le sol matelassé de la forêt en évitant les déchets urbains que le vent a apportés dans sa complainte. Dans une respiration mesurée, j'expie mes fautes, celles de mes ancêtres désinformés et celles de nos vivants, conditionnés. Je ne pêche plus, je prêche un peu ma vérité anxieuse. Nous sommes l'avenir, nous devrions tourner les paumes vers la terre et honorer ses bienfaits avant que le miroir du monde ne renvoie notre irrespect trop volumineux à nos visages défigurés par les détritus qui tuent, qui tuent, qui tuent tout. J'ai lu quelque part, sous les remparts médiatiques, bientôt plus de Barbade, plus de Floride, plus de presqu'île d'île Salomon, l'eau monte, monte, et la terre n'a plus le temps de prendre des rides, de nous offrir son égide, trop occupée à se défendre sous nos gestes trop rigides. J'y ai longtemps pensé et je me questionne. As-tu remarqué que comme les marées, nous avions nos hauts et nos bas ? As-tu ressenti que comme les chats, nous sentions le danger arriver ? Sens-tu dans le vent la venue de l'humidité ? Sais-tu dans ton sang que l'instinct n'est que lucidité ? C'est tuer qui nous sommes que d'ignorer ces faits. C'est d'atomes et rhizomes que nous sommes faits. Il faudrait qu'on se rappelle nos origines. Les tiennes, les miennes. On est de ciel marine, qu'on renoue avec les éléments vitaux, le vent, la terre, le feu, l'air, l'eau, douce ou saline, les minéraux, les végétaux, les animaux. Nous ne sommes pas beaucoup plus hauts. Nous sommes un maillon de la chaîne alimentaire. Cet élément indispensable à la vie planétaire, enfin, c'est ce que je crois. Je crois que nous sommes nés pour protéger, non pour dominer. Nés pour s'assembler, non pour diviser. Nous sommes la clé et le trousseau. Nous sommes l'eau et puis le seau. Nous sommes l'éclair et fond de terre. Il n'est plus temps de se conter des histoires.
Nous sommes devenus la tare de ce monde en tardant à agir, et on inonde le réservoir de la patience à cause d'un simple problème de mémoire qui stagne dans sa constance. On fait un jeu? Fermons les yeux. Souviens-toi, l'odeur de l'herbe mouillée dans ton nez, les épis de blé qui chatouillent tes oreilles, les grains de sel que la mer a tassés sur la plage pour gommer nos orteils, le petit crabe planqué dans la barbe de grand-père, les colibris qui si petits faisaient rager grand-mère. Trop tôt, disait-elle, trop tôt, même le coq dort encore. Souviens-toi, ton arrivée dans la ville, ton lien utile, pas futile, fin coupé comme on râpe une carotte. On s'en frotte, mais les lottes ne nagent plus. C'est qu'on, quelque part, on s'est un peu perdu. Toi et moi, nous n'y pouvons rien, mais nous y pouvons tout à la fois. Un geste après l'autre, un mot plus qu'un autre, une pensée transformée en action, sans pour autant s'efforcer. Parce que naturellement, nous sommes cette nature qui se soulève, nous sommes cet air pur sous le glaive de l'humanité. 6e extinction, la nôtre. L'instant T est charnière, tant on a eu d'hier, demain n'est plus certain. Reprenons notre jeu, tournons les paumes vers la terre, cajolons nos forêts. Notre instinct grégaire nous éloigne de l'enfer. La nature nous montre le chemin de l'entraide entre les humains. Nous pouvons retenir notre avenir, seulement si nous en prenons soin au présent. Je prends 2 minutes et 35 secondes. Parce qu'il n'y a pas que l'écologie qui me met la rage. Il y a plein de trucs. Puis j'ai tout condensé. Anarchie. Je m'anarchise contre les excisions, les têtes de fion, l'épilation, certains prénoms, les bandes de cons, la déraison, les gros camions, certaines chansons, le manque d'ambition, les démolitions, les révolutions, les tartes en pion, les fellations obligatoires, les coucheries dans les dortoirs, les animaux à l'abattoir, l'enfant perdu dans un couloir, surtout quand il fait trop noir, les trous dans mon mouchoir, les pochards qui rentrent tard. Mais aussi contre les nids de poules, les petites boules, les gens dans le moule, les wesh ma poule et l'eau qui coule. Qui coule. Ça me saoule. Je m'anarchise contre les polochons qui piquent l'oreille, les sons de cloche pas pareils, tous ceux qui boivent à la bouteille, la plume qui chatouille mes orteils, les bruits la nuit qui me réveillent. Mais quoi? Moi j'ai sommeil. Je m'anarchise contre les religieux, les sacs de nous, les pédophiles, les zoophiles, les fils de fer, les fanatiques, les scientifiques, les politiques, tous ceux qui piquent. Mais aussi contre la banquise en fonte, tous ceux qui me font honte quand le sang me monte, la petite bête qui monte, les analphabètes, les mâles alphabètes. Quand est-ce que ça s'arrête? Je m'anarchise contre les voitures, les impurs, les ordures, la censure, les gros durs, toutes ces choses dont je les cure et qu'on impose à mon futur, les gens fous, les jaloux, les courroux, les sujets tabous, les couvreurs dessous, les gros tas de boue. Mais aussi contre les fourniens, les putains, les élus, les vendus, les faux culs, les mal vus de trucs, les femmes battues, les pailles percées, les poissons paniers, les têtes baissées, les langues ravalées, les fausses politesses, nos bassistes, le manque de vitesse, les petites fesses. Quoi qu'avant de m'anarchiser, je vais peut-être analyser la situation pour ne pas banaliser mon exaspération ou l'exagérer. Parce que pour faire entendre raison aux donneurs de leçons, il faut connaître son sujet, considérer les faits, et ne jamais oublier qu'avant de juger, il est bon de se renseigner. Merci.